batatsika moto toy satria voza koa tiaigny sanandro mandehantsika mbatia mandehantsika mbarô mandehantsika mbatia tao ye hibatazy raha geg manahaka tsy gega ho mamany moto mba vozaka mandehantsika mba torotsika koa zay mandazy androany raha androany avao zay da koa he mahavitsika tsy mahavitanyzao valiko ndao tena yabitsika lolo chic fete ka eka anjase malaky ya oui allô mbena misy problème koa ya valiko teko mila chic fete ka ino solution manao nany zao fa hilako hilalo manao vantaliny rek koa fa kaloko chic tiany zao valy tia zao leroa tsy ara-tsanjala ivilio aminy zay raha tiany fa tsy hitako problème zao sinao andro fety lafa misy mivily chic fety ny valinao rava apoasay fomba aminao ambreo aho ha salama ohatry aho anao koromanda raha volaniko koa avetsy fety tsiratsiratsy valiko mbena mijaly fanahy aho koa zandry mila chic fety araky resanao ony laha tsika aloha chic fety aravarezalahy ka tsy veta ty momba amizay ka hamoro vaovao ndraiky miala aho ka fa tsy mety olo manao vantoliny madame volahasy na mamaritry lamba soa fa io rasy zay lamody commandinao tsy maintsy azonao fa lafa koa manafatsy azy tsy misy frais aloha zao fa reko avao ne madame volahasy na manao vantoliny ataoko mandoa jala tena fara azy zay ne tsy azoko avy enta io aby va eka enta io iaby ary ty olo hangalazy etoa antsenangy aho misy fangalako linjo izy madame tofesy mazava hanafatsoa valiko la zao ty fandehany diny io tsy fa hengako ak hanjaky te maro lamody soa ko anjao ankaiky ny fety zao hahinao zay mila lamody madame volahasy na manao vente en ligne tsisa tahora madame volahasy na mipetsaka Antananarivo ivanja ambohitsoa ankaiky ny TV plus eo fa manao vente en ligne antoliara toy misy compte personnel ho ahinareo zay hanafatsenta le misy numéro koa i 034 59 207 97 le olo hangalako li ao antsenangy koa manao compte personnel mayak tofesy numéro ndaty io koa 034 46 818 69 manjay commande la mode vomboaky rek koa njozy na tsy zay avao zany fa zay raha ilanao tsy maintsy misy ao maro manareo misarasala laha micommande ka matahotsy fa tsy pisy loky